Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thoob plaws hauv qab ntuj no. Ntawm no kuv yuav muab ib zaj dab neeg dab tso rau no peb sawv daws tau los mloog koom kev lom zem xwb. Zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias Deev Hluas Nkauj Dab. Txawm muaj ib nkawm niam txiv nyob twj cuab deb ntawm lub zos loj los 30 nas this, mam li los txog tom nkawd lub zos no. Nkawm niam txiv no tus txiv lub npe hu ua Khwb, tus niam lub npe hu ua Khab. Ces nkawm niam txiv no txawm nyob rau lub tsev no thiab nkawd tau lub tsev no kuj tsis tshua loj heev. Nkawd ua lub tsev no yog ib lub tsev nruab thiab tsev xyoob vov nqeeb xwb. Ces nkawd txawm nyob ntawm no ua liaj ua teb. Nkawd txawm los nyob thiab nkawd sib yuav tau los ob peb lub xyoo lawm, tiam sis nkawd kuj tsis muaj ib tug me nyuam li. Ces nkawd txawm nyob ob leeg xwb, ces nkawd txoj kev nrhiav noj ces tsuas yog khwb nej tag kis pais nrhiav rau pob tom hav zoov, nrhiav khoom hav zoov thiab mus lob me ntsis tshuaj coj los txog tsev, ces muab rau khwb poj niam coj mus muag rau pob tom lub zos tod es lawv yuav, ces thiaj tau me ntsis nyiaj coj los yuav ntsev thiab peeb nuab kua txob noj xwb. Ces nkawd txawm nyob nyob los mus li no, ces nkawd txoj kev nrhiav noj ces tsuas yog mus nrhiav pob tom hav zoov. Khwb txawm niaj hnub mus nrhiav khoom rau pob tom hav zoov, mus nrhiav txhua txhua zaus los txog pob tom tus ntug dej tom ib tog kev, ces txawm muaj ib lub pas dej loj tsawv. Ces khwb coj los txog ntawd, ces khwb yeej los zaum ntawd muab khwb cov khoom hav zoov thiab tej me khoom noj ntawd tsaug ntawm lub pas dej ntawd huv huv tag, ces khwb mam li ev los mus tsev. Ces khwb poj niam mam li ev coj mus muag li ntawd lawm xwb. Ces khwb txawm pais pais li ntawd los twb ntev lawm. Ces txawm muaj ib hnub ces khwb txawm pais yos khoom noj khoom haus rau pob tom hav zoov. Ces khwb txawm mus lob tshuaj thiab mus lob ntsis hmab ntsis ntoo coj los tau noj xwb. Ces hnub ntawd ces khwb txawm los txog ntawm ntug dej ntawd, ces khwb txawm los muab khwb cov khoom hav zoov thiab tej me khoom noj ntawd nchuav. Ces khwb txawm muab ntxuav thiab muab tsaug, ua cas tsaug tsaug ib pliag, ua cas khwb txawm cia li ntsia tsa taub hau ntsia mus rau pem hau dej, ua cas txawm pom tim ntug muaj ib lub hub tawm ib qho. Ces khwb txawm tau xav hais tias, Ob, ua cas sab tid txawm muaj zoo nkaus puas yog lub hub ne? Thaum no khwb xav tau li no lub siab, ces khwb txawm tau muab khwb cov khoom hav zoov thiab me ntsis tshuaj tej ntawd tsaug tsuag tsuag tag nrho rau khwb lub kawm. Ces khwb txawm muab khwb lub kawm coj mus ib kiag rau ntawm lub hauv paus ntoo, ces khwb thiaj li tau mus ceev nrooj txog ntua sab tim ntug dej tid. Ces khwb txawm mus txog ntawm lub hub ntawd ces khwb thiaj tau muab pa dig kiag los. Ces thaum no khwb thiaj tau muab nthos nkaus nqa los saib kiag ua cas yog tib lub hub. Ces khwb txawm xav lub siab hais tias, Ab, lub hub no ntshe tej laus thaum ub tej laus faus nyiaj es ntshe dej muab tshoob tshoob tawm los, ntshe hauv lub hub no ntshe muaj nyiaj muaj kub os. Thaum no ces khwb yeej tsis tau xav ib yam dab tsi li, khwb tsuas tau xav hais tias hauv lub hub no ces nws tej zaum nws yog nyiaj xwb. Ces txawm ua rau khwb zoo siab kawg, khwb thiaj li saib ua cas lub hub ntawd nws muaj ib daim ntaub dawb, tiam sis twb tsuas tsawv, lawv muab pav rau lub hub ntawm lub ncauj. Ces txawm saib ntawm daim ntaub dawb ces txawm sau ob peb npe ntawd. Ces khwb txawm xav hais tias hauv tej zaum yog nyiaj txiag tej no xwb. Ces thaum no ces khwb thiaj li tau muab khwb rab riam los hlais kiag txoj hlua ntawd tu nrho. Ces khwb thiaj li tau muab daim khaub hlab ntawd tev kiag saib kiag hauv, ob, ua cas tsis muaj ib qho dab tsi li, hauv tsuas muaj ib co zoo nkaus hmoov av thiab zoo nkaus ib co hmoov rub rub tej no rau hauv xwb. Ces khwb txawm muab tsa tsa tag ces txawm tsis muaj dab tsi ces khwb txawm hais tias, Ob, lub hub no ua cas tsis muaj dab tsi nyob hauv li? Kuv twb xav tias ntshe muaj ib co nyiaj nyob hauv no tseem tsis muaj thiab, ob niag hub qhuav no ua cas ho ntab los no thiab. Ces khwb txawm xav tau no khwb txawm saib saib tsis muaj ces khwb thiaj txawm muab cuam wb hwv rau puag pem ub lawm. Ces thaum no ces hnov lub suab nrov nploj puag pem lub qaum pas dej pem. Ces ua cas thaum no khwb thiaj li tau tig kiag los thiab tau los muab khwb lub kawm no kiag ev ces khwb thiaj los, khwb thiaj li tau los nrawm nroos los mus lawm. Ua cas thaum qhov chaw uas khwb cuam lub hub ntawd mus poob nrov pauj pem hauv dej, Cas txawm cia li pom ib co pa dub nciab ncho pa lug tawm plaws hauv los mus ncho oob niab dub nciab ncaj ntshis lawm. Ces khwb txawm los txog pob tom ntej tsis deb heev, ces kwv txawm los txog tom no, ces hnub ntawd kuj yog ib hnub uas tshav ntuj kub kawg nkaus thiab, ces khwb thiaj li tau xav tias, Ab, hnub no yog tias tshav ntuj kub npaum no ces kav liam es kuv zaum no thiab kuv pw no ib pliag tso, yog tias tshav ntaug no ces kuv mam li mus lauj. Ces thaum no ces khwb thiaj li tau los zaum no paus ntoo, ces khwb thiaj tau muab khwb lub kawm txo na. Ces khwb thiaj li tau pw no paus ntoo, ces khwb xav tias, Ab, kav liam qe muag ib pliag no es tshav ntaug mam mus. Ces thaum ntawd ces khwb thiaj li tau qe muag, khwb txawm cia li tsaug zog looj hlias li lawm. Ua cas txawm siv hnov ib lub suab dej nrov pliv ploov pliv ploov tom plawv dej tuaj mus. Ces khwb txawm ua yog toog hnov plub ploov dej nrov pliv ploov pliv ploov li no. Ces khwb txawm tsim dheev dab ntub los, ces khwb thiaj li tau tig kiag mus ntsia tom plawv dej. Ua cas txawm pom ib tug ntxhais hluas nkauj mas zoo nkauj kawg nkaus, tus ntxhais hluas nkauj ntawd mas plaub hau ntxhee yees dub nciab txij nkaus duav, ho pom ob sab caj npab thiab pom lub taub qab mus rau ntawm ncej puab mas dawb paug mos nyoos ntxim hlub kawg nkaus, yog ib tug hluas nkauj uas ntxim hlub zoo nkauj tshaj plaws li. Ces thaum no txawm ua rau khwb siab mas dhia pig poog cuag no. Ces khwb txawm xav hais tias, Ab, ua cas puag tom hav zoov no es ua cas tseem muaj tej tug ntxhais hluas nkauj yuav zoo nkauj tag npaum ntawd tuaj da dej rau tod thiab? Ces ua rau khwb ces cua ncauj twb tsis nco qab qo qhov ncauj tag vim hais tias tus hluas nkauj ntawd zoo nkauj heev li. Tab sis khwb twb tsis paub tus hluas nkauj tod ces txawm yog ib tug hluas nkauj dab ntag. Ces nws txawm da dej tsuag tsuag tag, nws txawm da da dej tod, nws txawm tab tom da da dej, nws luag luag, nws tab tom da da dej tod. Ces khwb txawm mus ob peb, khwb txawm maj mam mus ua ko taw sib sib rau ib tsob ntoo loj nram ntej. Ces khwb mam maj mam tig taub hau mus ntsia dua, ua cas pom tus ntxhais hluas nkauj ntawd tig ib sab ntsej muag tuaj, ua cas txawm luag nyav tig hlo ntsej muag tuaj, ua cas zoo nkaus nws pom khwb lawm. Ces khwb txawm ib nyuag nkaum zog li no ces khwb mam rov qab ib nyuag xauj mus, ua cas tus ntxhais hluas nkauj tod yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj tshaj plaws, ntsej muag dawb paug, ntsia ntsoov tuaj rau tom khwb no. Ces thaum ntawd ua rau khwb ceeb tag thiab ua rau khwb tsis pom qab ua cas, khwb xav hauv siab tias, Ub, zaum no tus hluas nkauj pom kuv nws yuav ua cas? Thaum no khwb twb tswj tsis tshua tau khwb tus kheej lawm rau qhov hais tias khwb pom tus hluas nkauj no zoo nkauj dhau lawm. Ces thaum no tus hluas nkauj ntawd thiaj txawm tau da dej tsuag tsuag tag nrho, ces tus hluas nkauj thiaj txawm tau mus kiag ntawd sab tim cov hav zoov thiab tim cov hav fab tid mus lawm. Ces thaum no thaum tus hluas nkauj da dej tsuag tag ntawd tus hluas nkauj twb tig hlo mus lawm. Ces thaum no tus hluas nkauj dab no, nws twb ua khawv koob los mooj thiab ua khawv koob los mooj uas khwb lawm. Ces txawm ua rau khwb cia li tawm plaws lawv kiag tus hluas nkauj dab qab ntawd mus tim cov hav fab tid lawm. Ces tus hluas nkauj dab ntawd hla kiag ntawd sab tid ces cia li yaj ntshis ploj ntais tid lawm. Ces thaum no ces khwb thiaj li tau caum ceev ceeb qab mus hla kiag tus dej ntawd sab tid. Cov hav fab tid mas fab li fab tiam sis khwb yeej tsoo, cov hav fab ntawd fab li fab los khwb yeej tsoo mus. Ces khwb tsoo tsoo mus tshwm plaws ua cas cia li pom kiag ib lub tsev. Thaum khwb pom kiag lub tsev no, khwb ntsia mus ib lub tsev twb qub tsawv, tiam sis lub tsev tsis loj, lub tsev me aiv tsawv zoo lub tsev pheeb suab. Ces khwb txawm ntsia tom tej ua cas zoo nkaus kuj do thiab, muaj ntoo thiab, tiam sis ua cas yuav ntsiag ua luaj li. Cas ntsia lub tsev ntawd cas yuav ntxim txaus ntshai thiab txias siab kawg, vim hais tias lub tsev ntawd twb nyob zoo nkaus qub tsawv nphob tsawv lawm. Ces khwb txawm tau xav li no lub siab thiab khwb yeej ntshai tsawv. Ua cas thaum no txawm cia li hnov kiag ib lub suab hais tias, Koj tuaj los? No rau khwb ces khwb tau ib plhaw loj li loj, thiab khwb ces ntshai li ntshai, khwb poob siab tag. Ces khwb thiaj li tau tig mus raws lub suab es hu khwb ntawd. Ces ua cas txawm pom kiag ib tug ntxhais hluas nkauj nyob ntawm khwb xub ntiag. Ces khwb ntsia mas o, zoo nkauj tshaj plaws, dawb los dawb, mis los chom cees, pob tw los kheej lam, ncej puab mas dawb paug. Ces txawm ua rau Khwb cia li nyiam thiab Khwb hlub tus ntxhais no tag nrho siab ntsws li lawm. Tiam sis thaum no Khwb twb raug tus hluas nkauj dab no cov khawv koob lawm, twb mooj Khwb lawm. Ces Khwb ntsia npaum li cas los tus hluas nkauj dab no zoo nkauj thiab ntxim hlub thiab zoo nkauj npaum li ib tug ntxhais qaum ntuj ntag. Ces cia li ua rau Khwb hlub thiab nyiam tus pog no tsa taub hau tsis sawv li lawm. Khwb thiaj tau xav hauv lub siab hais tias, Ab, ua cas kuv twb tuaj nrhiav noj, kuv twb tuaj rau thaj tsam no heev kawg, ua cas kuv ho tsis pom lub tsev no? Es lawv txawm siv los nyob thaum twg lawm es kuv ho tsis pom? Ces thaum no ua rau Khwb kuj poob siab thiab Khwb kuj ntshai kawg. Ces thaum no ces Khwb thiaj li tau hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, Ob, ua cas kuv ho tsis tau pom dua koj thiab koj ho nyob qhov twg los, thiab nej siv los nyob qhov no thaum twg cas kuv tsis paub li? Ces tus hluas nkauj dab ntawd thiaj hais rau Khwb hais tias, Ob, peb twb los nyob qhov no ntev lawm os, tiam sis tej zaum koj tuaj tsis txog xwb. Ces Khwb txawm hais rau tus hluas nkauj dab no hais tias, Ob, li ntawd los kuv twb nyob tsis deb ntawm no thiab, kuv nyob lub zos pem tod. Es yog tias koj nyob no es yog muaj dab tsi no, yog tej zaum kuv tau tuaj no yog muaj kev pab los koj hais tau kuv pab koj los mas. Ces thaum Khwb hais li no rau tus hluas nkauj dab ces tus hluas nkauj dab thiaj luag nyav ntsia Khwb mas ob lub qhov muag qab zib kawg nkaus. Ces thaum no Khwb ntsia npaum li cas los tus hluas nkauj dab no mas zoo nkauj li zoo nkauj cuag ntxhais qaum ntuj xwb. Ces nws txawm hais rau Khwb hais tias kom Khwb lawv nws qab thiab kom Khwb twb tuaj txog no lawm. Ces tus hluas nkauj no thiaj li hais rau Khwb hais tias, Koj tuaj txog no lawm ces mus saum tsev mus haus ib pas dej rau koj mam mus. Ces thaum no ces tus hluas nkauj ntawd thiaj li tau nce mus saum tsev ces Khwb thiaj tau lawv qab. Ces thaum no Khwb ntsia tom pob tw no mus, ua cas tus hluas nkauj no pob tw yuav loj zoo nkauj dawb los dawb ntxim hlub kawg nkaus li. Ces thaum no ua rau Khwb tswj tsis tau Khwb tus kheej li lawm. Ces Khwb cia li lawv tus hluas nkauj qab mus txog saum tsev. Ces tus hluas nkauj no txawm nkag mus hauv tsev tig mus rau sab tim phab ntsa. Ces thaum no Khwb cia li lawv tus hluas nkauj qab no mus txog hauv tsev. Ces thaum no Khwb ntsia npaum li cas los tus hluas nkauj no zoo nkauj li zoo nkauj lawm xwb. Ces Khwb tswj tsis tau Khwb tus kheej ces Khwb thiaj li tau cev tes mus khaws tus hluas nkauj no lub duav. Ces thaum no tus hluas nkauj kuj ib nyuag txaj muag thiab nws hais rau Khwb hais tias kom txhob khaws li ntawd. Tiam sis nws yeej tsis tau hais tias nws tsis kam rau Khwb, nws luag nyav tig los rau Khwb. Ces thaum no ua rau Khwb tswj tsis tau Khwb tus kheej lawm ces Khwb cia li muab tus hluas nkauj no qhaus pw saum txaj. Ces nkawd txawm cia li tau ua niam txiv txij li thaum ntawd los mus. Ces hnub ntawd ib hnub twb tsaus ntuj qaib nce chaw pw tag, twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag kab tsaus ntuj quaj zom zaws lawm. Ces Khwb poj niam nyob tom tsev no tos tos ua cas tsis pom Khwb los li. Ces nws txawm tau me siab thiab nws tau poob siab hais tias, ua cas txhua txhua zaus es Khwb los twb tsis tsaus ntuj, cas zaum no es Khwb yuav mus tsaus ntuj los tsis pom Khwb los li. Ces thaum no ces ua rau Khwb poj niam thiaj li tau txhawj Khwb kawg nkaus, nws tab tom yuav tuaj mus nrhiav Khwb. Thaum Khwb poj niam tab tom yuav tuaj no xwb ua cas txawm sim hnov Khwb xuav kub kaub los zoo siab kawg nkaus. Khwb mas luag ntxhi zoo siab tshaj plaws li. Hnub no Khwb zoo siab tshaj plaws txhua txhua hnub li. Ces Khwb poj niam thiaj li tau tawm plaws tuaj txog nraum zoov no, ces ua cas yog Khwb xwb. Ces Khwb poj niam thiaj li tau zoo siab kawg nkaus tias, ua cas koj txiv hnub no koj yuav los lig tag npaum li. Ces Khwb thiaj li tau hais rau Khwb poj niam hais tias, ub koj niam, hnub no mas zoo siab kawg. Hnub no kuv ntes tau ob peb tug ntses, cov ntses no yog cov koj uas nyiam nyiam noj ntag. Twb yog es kuv ntes tau ob peb tug ntses loj kawg no, ces txawm coj los qhuas rau Khwb poj niam. Ces Khwb poj niam kuj tsis tau xav dab tsi, tiam sis Khwb poj niam kuj xav hais tias ua cas hnub no Khwb yuav zoo siab ua luaj li. Tiam sis Khwb poj niam kuj tsis xav dab tsi thiab, ces Khwb kuj hais rau Khwb poj niam hais tias kom coj mus ua rau nkawd noj. Cov no ces yog cov ntses uas Khwb poj niam xim xim ntag. Ces Khwb poj niam thiaj li tau coj mus ua rau nkawd noj li txhua txhua zaus thiab txhua txhua hmo. Ces txij li hmo ntawd los mus kaj ntug, ces Khwb txawm mus nrhiav khoom noj khoom haus rau pem tom hav zoov li txhua txhua hnub txhua txhua zaus dhau los. Tiam sis zaum no Khwb mus ces Khwb tsis yog mus nrhiav khoom noj khoom haus rau pob tom hav zoov lawm, Khwb tsuas yog mus nrhiav tus hluas nkauj dab no lawm xwb. Ces thaum no ces Khwb niaj hnub mus los txog tsev tsaus ntuj los tsis tau ib yam khoom hav zoov li yav tag los, thiab tsis tau tshuaj tej no los mus lawm. Ces txawm ua rau Khwb poj niam thiab Khwb nkawd txawm muaj lus sib cav sib ceg. Txawm ua ua li no los mus twb tau ib hlis nkaus, ces Khwb thiab tus hluas nkauj dab ntawd nkawd twb noj ua ke, nyob ua ke, pw ua ke. Ces thaum no Khwb twb yuav mus ua tus hluas nkauj dab no tus txiv lawm. Ces thaum no ces Khwb thiab Khwb poj niam nkawd sib ceg kawg nkaus. Ces hmo ntawd tag kis kaj ntug xwb ces Khwb cia li tau rov qab khiav mus pob tom hav zoov lawm. Ces thaum ntawd Khwb khiav mus ib hnub twb rov qab tsaus ntuj. Qaib twb nce chaw pw zom zaws tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lig tsawv lawm ntag. Thaum no Khwb poj niam tos tos Khwb los tsis pom Khwb los li. Ces Khwb poj niam kuj tau txhawj Khwb kawg nkaus thiab thiaj tau xav hais tias, Ab, ua cas twb lig tsawv no lawm es cas tsis pom Khwb los li? Ces Khwb poj niam thiaj tau xav hais tias tsam ib pliag ces Khwb mus ho ua li cas rau Khwb lawm. Ces Khwb poj niam thiaj li tau ntshai kawg nkaus thiab txhawj Khwb kawg nkaus. Ces Khwb poj niam thiaj li tau xav kiag hauv siab tias, Ob, ntshe kuv yuav tau mus ntsib tswv zos rau puag tom zos loj saib nws puas pab tau kuv. Ces thaum no ces Khwb poj niam thiaj li tau ntho nkaus lub teeb roj npua. Ces Khwb poj niam thiaj tau khiav ceev kawg nkaus puag tom nkawd lub tsev tod tuaj mus txog ntua tom lub zos loj. Khwb poj niam thiaj li tau ncaj qha mus rau pem tswv zos lub tsev ces mus khob khob qhov rooj. Ces lub sij hawm no ces tswv zos thiaj qheb qhov rooj saib na, ua cas ho yog Khwb poj niam. Ces tswv zos no nws lub npe hu ua tswv zos Paj Txos no, nws thiaj hais tias, Ub, koj xav nyab, koj tuaj dab tsi? Es koj twb tuaj lig npaum no muaj teeb meem dab tsi koj ho tuaj? Ces Khwb poj niam thiaj tau hais rau tswv zos Paj Txos no hais tias, Ub, twb yog muaj teeb meem me ntsis rau Khwb lawm, rau qhov tias tag kis no nkawd sib cav ob peb los xwb ces Khwb khiav mus ib hnub tsaus ntuj tav chim no yeej tsis pom Khwb los li. Mas Khwb poj niam txhawj Khwb kawg nkaus li tsis paub tias tsam ib pliag ho muaj teeb meem li cas rau Khwb. Ces thaum no tswv zos Paj Txos thiaj li tau hais rau Khwb poj niam hais tias kom muaj dab tsi es Khwb poj niam kav tsij hais kom tag nrho rau uas tswv zos Paj Txos mloog seb yog vim li cas. Ces Khwb poj niam thiaj li tau hais ib puas tsav yam yav dhau los es muaj teeb meem thiab tshwm sim qhov teeb meem no rau tswv zos Paj Txos mloog. Ces tswv zos Paj Txos thiaj mloog tag ces tswv Paj Txos thiaj li tau muab kiag ob tug tes qhais coj los taws kiag tag, thiab txawm suav suav tes tag nrho ces tswv zos Paj Txos txawm zaum kiag ib pliag, thiab nws txawm tau txheev kiag ib co zoo nkaus khawv koob tag nrho ib pliag ntev tsawv ces ua cas tswv zos Paj Txos no txawm rua kiag qhov muag los, ces thiaj hais rau uas Khwb poj niam hais tias, Ub, tsis tau lawm na, tam sim no koj tus txiv mas tab tom raug ib tug poj dab, tus poj dab no mas nws yog ib tug dab poj ntsuam, mas tab tom raug lawm, rau qhov hais tias tus dab poj ntsuam no coj koj tus txiv, coj Khwb mus ua tus poj dab no nws tus txiv lawm. Yog tias lub sij hawm no tsis pab ces lub sij hawm no yog pab tsis tau Khwb ces Khwb tawm tsis tau hauv txoj kev tsaus ntuj thiab Khwb tawm tsis tau los mus li lawm. Ces Khwb yuav mus ua tus poj dab poj ntsuam ntawd tus txiv mus, yuav mus ciaj ua tus poj dab poj ntsuam ntawd ib tug txiv lawm. Yog tias tsis pab lub sij hawm no ces tsis tau lawm na. Ces thaum no ces Khwb poj niam thiaj li tau thov thiab thiaj tau thov tswv zos Paj Txos no hais tias kom tswv zos Paj Txos puas muaj lub tswv yim pab tau li cas. Tiam sis tswv zos Paj Txos no nws yog ib tug neeg txawj khawv koob heev, thiab nws yog ib tug tswv zos nyob rau lawv lub zej zog no, cov neeg nyob rau lub zej lub zos no lawv kuj nav thwm tswv zos Paj Txos no kawg nkaus. Ces thaum no tswv zos Paj Txos thiaj li tau npaj kiag nws tej khoom tag nrho, ces thiaj txawm hais rau Khwb poj niam hais tias kom nkawd kav tsij ceev nrooj mus lawm puag tom qhov chaw tod saib nyob rau qhov twg, kom Khwb poj niam coj mus. Ces Khwb poj niam thiaj li tau coj tswv zos Paj Txos no, nkawd thiaj li tuaj ceev nrooj mus txog ntua puag tom nkawd lub tsev. Ces nkawd txawm mus kiag txoj kev ntawd rau poj tom hav zoov lawm. Ces thaum no tswv zos Paj Txos thiab Khwb poj niam nkawd tuaj mus txog poj tom ntug dej, ua cas pom lub kawm ib nyob ntawm lub hauv paus ntoo, tiam sis tsis pom Khwb qhov twg li lawm. Ces nkawd thiaj li tau nqes kiag hauv tus dej ntawd hla kiag rau sab tid. Ces nkawd txawm maub qhov ntawd mus rau pem toj zog. Ces thaum ntawd ces tswv zos Paj Txos thiaj li tau sawv ntseg ntsees qhov ntawd tsis mus lawm. Ces tswv zos Paj Txos thiaj li tau suav tsuag tsuag teg tag nrho. Ces tswv zos Paj Txos thiaj li tau nti kiag ob peb tag qaub ncaug rau ntawm sab tes ces txawm txheev kiag ib co khawv koob tag nrho txawm pleev kiag rau tswv zos Paj Txos no nws ob lub qhov muag. Ces thaum no tswv zos Paj Txos thiaj li tau ntsia qhov ntawd pem ua cas txawm pom khwb zaum tib pob puag pem lub hauv paus ntoo. Ces txawm ntsia kiag rau sab tod ua cas pom kiag ib tug poj niam plaub hau ntxov poob ho, ntsej muag dub nciab, nplaig mas tawm ntev li ntev, ntsej muag khi tob pob txha tawm dawb paug, kaus hniav mas dawb paug. Txawm muab khwb khawm hnia rau ub rau no. Ces thaum no tswv zos Paj Txos thiaj li tau tshuab kiag ib co khawv koob, nti kiag ob peb tag qaub ncaug coj los pleev kiag khwb poj niam ob lub qhov muag, thiaj ntsia kiag ntawd rau pem ua cas pom kiag khwb zaum rau pem thiab txawm pom kiag ib tug poj niam plaub ntxov poog ho, ntsej muag dub nciab, qhov muag tawm tag li, ntawm tej qhov ncauj nqaij pawv tag, pob tsaig tej no pob txha dawb paug, pom hniav dawb paug, nplaig mas tawm ntev li ntev, muab khwb yaim rau ub rau no xwb. Thaum no ces ua rau khwb poj niam ces ntshai li ntshai, ua rau khwb poj niam ces tshuav tsaus muag lawm xwb. Khwb poj niam ces tsuas yog ntshai li ntshai nyob ntawm uas tswv zos Paj Txos no qab lawm xwb. Ces thaum no tswv zos Paj Txos thiaj li tau txheev kiag ib co khawv koob tsuab tag nrho, txawm muab kiag cov txhuv coj los tso kiag ntawm tes, tshuab kiag khawv koob tsuag rau cov txhuv ntawd, w kiag ntawd rau pem ua cas tus poj dab poj ntsuam ntawd txawm hais kiag rau tswv zos Paj Txos hais tias, Neb tuaj dab tsi ntawm no? Neb tuaj li cas neb rov qab li ntawd? Neb tuaj no tsis tau, tsis yog neb chaw nyob, tsis yog neb chaw tuaj. Neb tuaj li cas neb rov qab li ntawd na? Ces thaum no tswv zos Paj Txos thiaj li tau hais rau tus poj dab poj ntsuam no hais tias, Tsis tau, koj los coj peb tib neeg yaj ceeb los ua koj tus txiv lawm. Hnub no luag muaj txij muaj nkawm, luag txij luag nkawm txhawj txhawj luag, es luag thiaj tuaj nrhiav los txog qhov no. Koj yog dab, khwb yog tib neeg, neb yeej ua tsis tau niam txiv thiab neb yeej mus tsis tau li. Koj kav tsij tso khwb los rau wb, wb yuav coj khwb mus. Ces thaum no tus poj dab poj ntsuam no thiaj li tau hais rau tswv zos Paj Txos hais tias, Tsis tau, rau qhov hais tias nws twb los ua kuv tus txiv tau ob peb lub hlis no lawm, wb twb los nyob ua ke, noj ua ke, pw ua ke, mas kuv yuav tsis tso los rau neb li lawm. Ces thaum no tswv zos Paj Txos thiaj li tau hais ob peb lwm li ntawd, tiam sis tus poj dab poj ntsuam no nws yeej tsis kam kiag li. Ces tswv zos Paj Txos no thiaj li tau thau kiag nws cov txhuv los tuav ntawm tes, txawm tshuab kiag ib co khawv koob txheev tsuag tsuab ces txawm w kiag mus teb rau pem tus poj dab pem. Ces cov txhuv no yog ib co txhuv khawv koob thiab yog ib co txhuv uas muaj hwj huaj kawg nkaus, thiaj li mus raug teb tus poj dab poj ntsuam ntawd. Ces txawm ua rau tus poj dab poj ntsuam no mob thiab ua rau nws ntaiv kawg nkaus thiab kub kawg nkaus. Ces txawm ua rau tus poj dab poj ntsuam no mas qw nrov tshaj plaws, xam maj qw cuag no ua hav mas yeem laws rau ub rau no. Ces thaum no ces khwb thiaj li tau tig los, khwb thiaj hais tias, Neb ua li cas rau kuv tus poj niam lawm no? Ces thaum no ces tswv zos Paj Txos thiaj hais rau khwb hais tias, Tam sim no yog koj tsis tau xav tuag ces koj thim los tom no, tus ko koj paub tias tus ko yog dab xwb. Ces thaum no khwb tsis meej pem li lawm ces tswv zos Paj Txos thiaj li rov qab tshuab kiag ib co khawv koob tsuag tsuag rau ntawm tes, muab kiag ib co txhuv coj los tshuab tsuag khawv koob ces w kiag mus rov qab teb khwb ua. Thaum no ces cov txhuv ntawd mus raug khwb ces ua rau tus dab poj ntsuam khawv koob cia li thim tag nrho. Ces thaum no ces ua rau khwb ntsia kiag mus ua cas tus nyob ntawm uas khwb ib sab ntawd txawm yog, khwb ntsia mus na has ua cas tib tug dab mas lwj li lwj dub nciab ho plaub mas ntxhov poog, tej plhu mas khim tag, tej nqaij ntawm qhov ncauj ces pawv tag, pom hniav dawb paug nplaig mas ntev li ntev, kua lwj mas nrog zig xwb. Thaum no ces ua rau Khwb ces ntshai li ntshai, quaj los quaj qw los qw, ntshai tshaj plaws. Ua rau Khwb ces tshuav tsaus muag, Khwb ces plawv tshuav nres lawm xwb. Ces thaum no ces tswv zos Paj Txos thiaj li tau hais rau Khwb poj niam hais tias, tam sim no ces koj kav tsij li, tam sim no koj kav tsij mus nthos Khwb tes cab los tom no. Ces thaum no ces Khwb poj niam los ntshai kawg nkaus tiam sis mas kawg kev ua tsis tau li cas lawm ces Khwb poj niam thiaj li tau mus muab Khwb rub kiag tes los tom no. Ces thaum no ces tus dab poj ntsuam no thiaj tau yeem kiag ua ib tug dab mas nws huab lwj thiab o wv dub nciab, qhov muag mas liab ploog xwb. Ces thaum no tswv zos Paj Txos thiaj li tau tshuab kiag ib co khawv koob thiab muab kiag ib co txhuv coj los tshuab tsuag tsuag ntawm tes rov qab txawb teb thiab w mus raug kiag tus poj dab ntawd ua hluav taws mas cig liab vog qhov txhia chaw ho. Ua hluav taws mas cig liab vog qhov txhia chaw ntawm tus poj dab poj ntsuam no. Ces thaum no tus poj dab poj ntsuam no tau chim thiab npau taws tshaj plaws tiam sis ua tsis tau li cas. Ces nws thiaj li tau qw nrov nrov, ua hav zoov mas yeem laws rau ub rau no, ua hav zoov mas yeem laws. Ces thaum no tswv zos Paj Txos thiaj tau muab nws lub hnab txo plhuav ces nws thiaj li tau pua kiag ib daig ntaub ces nws thiaj zaum kiag taws kiag ob tug tees qhais. Ces nws thiaj li txheev kiag khawv koob, ces nws thiaj li txheev kiag khawv koob tsuag tsuag tam sim ntawd tib pliag ntshis xwb ces txawm ua rau lub ntuj tsaus kiag, ua rau lub ntuj xob laim pes tsia, txawm ua kiag muaj cua loj li loj tuaj mus li lawm. Ces thaum no ces tus dab poj ntsuam ntawd mas qw nrov li nrov thiab qw nrov tshaj plaws, ua hav zoov mas nrov muaj ceem, ua hav zoov mas nrov nqaj to rau qhov txhia chaw, ua rau lub ntuj xob laim pes tsia rau qhov txhia chaw. Txawm muaj kiag cua loj li loj nplawm nplooj xyoob nplooj ntoo nrov vij voog rau ub rau no. Ces thaum no tswv zos Paj Txos thiaj rov qab tshuab kiag khawv koob tsuag tsuag tag nrho, ces ua rau cua yeem huab loj tshaj qhov qub lawm. Ces thaum no tswv zos Paj Txos thiaj li tau muab kiag ib lub me nyuam hub coj los tso kiag pem hauv ntej. Ces thaum no tswv zos Paj Txos thiaj li tau tshuab kiag ib co khawv koob ntxiv txheev kiag, los txheev kiag txhawb thiab txheev kiag ib co khawv koob los ntxiv ces ua rau muaj kiag ib nthwv cua loj tshaj plaws, txawm ua kiag ib lub khaub zig cua, txawm los nplawm teb tus poj dab poj ntsuam ntawd nrog kiag nthwv cua khaub zig no, txawm kiv kiag los mus teb, los mus nkag plho rau lub hub uas muaj ib co pa dub nciab nkag plho rau lub hub. Ces thaum no tswv zos Paj Txos thiaj li tau tshuab kiag khawv koob thiab muab kiag ib daig ntaub dawb coj los npog kiag rau. Ces txawm tshuab tsuag tsuag khawv koob ces muab kiag ib txog xov liab coj los tshuab tsuag tsuag khawv koob rau ces txawm muab coj los khi kiag lub ncauj hub rau lawm. Ces thaum lub sij hawm no tag nrho li no xwb ces txawm ua rau lub ntuj txawm huab cua txawm tus kiag thiab txawm ua kiag huab txav zom zaws, lub hlis rov qab tawm ntsab paug li qub. Ces hmo ntawd lawv txawm nyob ib hmo ntsiag to tsis muaj dab tsi. Ces yuav kaj ntug ces tswv zos Paj Txos thiab Khwb poj niam nkawd thiaj li tau muab Khwb coj los mus rau pob tom tswv zos lub tsev lawm. Ces tag kis ntawd pom kev ces tswv zos thiaj tau tshuab ib co khawv koob xauv rau Khwb. Ces kaj ntug ces Khwb thiaj li tsim los, ua cas mob mob Khwb taub hau cuag dab tsi. Ces tswv zos Paj Txos thiaj li tau nug Khwb hais tias yog vim li cas. Ces Khwb thiaj tau piav ib puas tsav yam yav dhau los li ntawd. Ces thaum no tswv zos Paj Txos thiaj li muab tus poj dab poj ntsuam no ntes tau kaw rau lub hub lawm. Ces tswv zos Paj Txos no thiaj ntshai hais tias coj mus faus tom tej, tsam muaj ib hnub twg cov neeg tsis paub lawv mus muab khawb tau, es lawv rov qab muab qheb ces tus poj dab poj ntsuam no rov qab yuav tawm los tsim kev kub ntxhov rau lawv lub zos no. Ces tswv zos Paj Txos thiaj li tau muab lub hub no coj mus faus ntawm tswv zos Paj Txos qab tsib taug lawm. Ces kom tib neeg thiaj li tsis pom thiab thiaj khawb tsis tau lawm. Ces zaj dab neeg los muab hais xaus li no lawm xwb. Es yog lwm hnub kuv hais tau rau hauv no dua los peb mam li mloog txuas ntxiv mus. Ua tsaug ntau.